Flow nos ta bubo. Sai, sai, sai. Nos ta cubre Pascua aki pa bo. Bishita nos den tienda of online na discoverflow.co pa mas detaye. Feliz dianan di fiesta! Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru mi a dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire y tur cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den programa Conversando cu Emma awe djamars, awe djamars den binti binticuater. E programa cu ta keda presenta pa su patrocinadornan Nostrea, Sales Care for You, Mama Mel Restaurant, Xerox, Obersi Electronics y tambe Francisco Manuel cu su obranan di man. Y poco poco nos empresarionan Boneriano ta mira e necesidad pa contribui cu nos programa y si tin mas empresario cu ke duna nan aporte na nos programa nos ta aprecia esey di curason. Nos ke rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semenalmente, esta di pone organisashonnan òf individual ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe tardi nos tin un artista nasí na Boneiru huntu ku su señora i mi ta laga nan mes introdusí nan mes. Bon tardi. Bon tardi nos tei. Aha. Bisa mi e unda a nase. Si. Mi ta Ruben La Cruz, mi nomber ta Ruben La Cruz, anto mi a nanse na Kòrsou. Mi a nanse na Kòrsou pero mi ta desidente di famianan di mi sanger kòrá ta kore na via di Rincon, Boneiru. Si no? Si. Mi ta leu un tiki mas, si. Si, anto mi famia ta su e liña kòrá den nos den mi sanger ta salí fe Boneiru ku ta Antinio Antonetta Matoni ta vriend ta familia vriend. Vriend. Si vriend. Vriend den Rincon Mario pa vriend bou. si Mario vriend. Si. Petronilia Isenia Vriend. Ja. Anto ami a keda ku e e respet di kuma Nancy a haña ku nos tabata yam'é ku respet Matoni. Matoni. Anto semper mi a keda ke ke nomber pegá ku mi no ta tribi di mishi ku e nomber mes. Anto ora automaticamente mi no ta Corda. mi no por trece e nomber dilanti Si, facil. si, si. Si. Anto a sali di famia Vriend. Vriend, Vriend si. mi conoce Mario. Mario, Cu sa klopt. toca e e e zaag. Klopt, Ya. klopt, klopt. Ah, asina e tin artistanan a sali. Awor, kiko Ruben. a haña di e artístiko, e bida artístiko? Bo, ma, ma, bo Mario, Mar, Mario pas'é pa, no, Mario ta tine, mi, mi tata, mi tata a nanse via di e yu di Ma Toni. Sí. Ke sier, mi sa ku ta henter e famia di Ma Toni tabata ta toka, enton esei mi ta buskando aktualmente tambe pa sa mas, pero tur ora mi ta topa tòg un, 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 komo ta bisa, un pieda. Mi ta yam'é pieda. Pieda ku ta duru pa ora kosnan ka pasa kaba na hasi nos den sistema ku lokual ka pasa no tin ki bai patras bek i bai saka kosnan ku ta morto kaba i trese dilanti. Anto e ora ta duru pa bo pa bo yega kaminda bo ke yega. Anto e ora mi tin ki bringa hopi ke si lucha hopi den e sistema Traf, traf, tra, como ta bisa, trampanan straño pa palabranan sali, palabra chiki, chiki, chiki. Pero e ta dura, e ta dura pasobra nan ta laga, e famianan no ta laga los lie. Ke esir, mi ta buscando con e e famia ta hinca den otro. Pero pa causalidad Mario no t'ey mas, ke si Mario, Mario lo por a conta mi mas over, sobre di e tocamento. Pasobra mi tata tambe ta tocador. Ke si mi tata tambe a nanse ta despues a bira tocador. Mi tata ta toca barí, su nomber tambe ta mescos ke esun di mi, Ruben La Cruz. Anto ami tambe ta toca barí, mi tambe ta toca percussionist, ke si barí y plus maraca tur e konan ku tin den den e sistema e chegeré ta chegeré? Chegeré nan ta yama esun ku Chegeré no matrimonial. Matrimonial porque tur e konan mi ta mas siña di fuera di mi tata y mi ta bisa bon ya ta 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 manera ku e simia ta keda duna sin ku bo ta tin kontak tog bo ta tuma balanse ku e sierto kos ku nan ku bo tambe ta hasiendo meskos ku nan. Awor mi tin tambe Caroline. Kon Caroline. Bonochi, Si, bonochi, bonochi, bonochi. Ami ta Caroline Helberg i mi ta traha ku Ruben for di diesnuebe 96 of 99 nos ta traha huntu. Mas ku binti aña. So e ta hopi leuk. I mi a siña hopi kos spesial for di e islanan di e Reino Hulandes. Echt un kos hopi interesante. Interesante. Enton Caroline ta hasi algu di arte? Ta pinta of? Si. Na casualidad nos a encuentra, encontra otro na e academia di e ta yama e academia liber of vrije academie. Y nos. Einan boso topa? Si. Y mi tabata diesnuebe. I e tabata. Bintitres, bintitres. No, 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 un tiki mas. No, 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 un tiki mas pior. Bintisinko. Pero e tabata siña mi, hoe heet het, escultura? Escultura. Ah, escultura. Ke si mi tabata su maestro. Si, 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 si. Mi tabata su maestro, anto el a bin pa siña, pa traha un portofolie, ke si portofolie pa bo hasi un, un, como ta bisa, un paso na. Academie, academia oficial. Oficial, ja. Ke decir, esun tabata Vrije Academie, pero e ta casi mes, mes altura di cu, laga bisa, academie oficial di arte, ke decir arte plastico. Anto ora mi mester a yud'é pa e traha su portofolie, modo cu e por haci tur lata e examen pa drenta un academie oficial. Pasobra mi tabata leraar den, den Beeldhouwer. Anto mi tabata duna les na e muchanan ku kaba. El a yuda mi ku mi promé kos pa, hoe heet het, afgieten? Afgieten, dus. Den e papiamentu mi no no sa e nomber. Tra tra e negatief pa bi pa despues hasié positief. Pasobra bo ta traha un kos di klei, pero bo tin ki traha su negatief promé di klei, di di gips, anto despues bo tin ki hasié positief despues. Anto e no tabata sa di esei, anto esei ta e trabou ku mi mester a yuda ku yud'é kuné. Si. Anto di mes mi ta hopi leuk, un kabayero yong, leuk. Asina. Ai, ai, leuk pa tende, no? Anto asina boso a sigui traha huntu. I otro kos, Ruben, bo ta papia di atrobe ta bai riba e e famianan, no? Mi ta bo ta papia di. Riba bo bo t-shirt tin skibí. Si piedra por a Si papia. piedra por a papia. Si, ta un proyecto cu nos a bin cune pa na na buscando na mi mi roots, roots manera nan ta bisa, mi pasadonan, mi ta topa e piedra continuamente. Un piedra ta weta yen cos, pero e piedra no por E por papia. papia. Tur cos ta pasa dilanti di e piedra, e piedra no por papia, e piedra no por bisa, pero e piedra ta weta yen cos. Manera na Rincon caminda mi famianan a crece, E ta e caminda nan ta e straat e pasobra ta caya no e caya nan ta yamele Seri diabel. Seri diabel seri diabel ke si fe nan fe nan fe nan cos a cuminsa ke si un yu un yu cu nanse cu no ta casa den e tempo nan tabata yame yunan di diabel pasobra nan no ta casa ke si bo ta crece cu un pensamento na Curaçao manera mi tata tambe nanse cu e no ta casa pasobra su yu Su tata ta J.I. Sprok. Pasobra J.I. Sprok tabata Jaime vriend. Vriend tambe a nanse no kasá. Ke si vriend a bini na Kòrsou, pero e no ta kasá. E no a nanse den den matrimonio di mama ku tata. Ke si outomátikamente ta bini tambe di seru di diabel. Kon por ta? Hey. Anto, pero tòg e awor aki e tin un nòmber mas bunita. Seri Flor. Sí, mi sa, pero ta un discusion. Hendenan keda cu e diabel. Mi ta bisa nan no, pero el a cambia. Ta manera Emma ta bisa aki. Mi di cu nan, pero Seri Flor. Ta Seri Flor, ta ki bo ta papia? No, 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 no. Ta Seri Diabel. Keda Seri di Diabel. Sí. Ta keda cu e nomber bieu. Anto eu mi bai, mi bai busca. Pero ya Mario, Mario no tei mas, pasobra Mario su cas si tei. E tei, e tei, cas, e cas tei, si. Nan mester hasta por renob'é, ta un bunita cas. Klopt, klopt. Anto asi manera un lugar, manera, bon ya, esun cu biba ei den, nan mester busca un artista pa biba ei den. Si, un artista. Si, modo cu e ta keda tene cos na alto, pasobra Mario a haci hopi pa. Pa Rincon tambe, el a siña hopi mucha toca. Anto, mane ora mi a bai mi a saca un potret, e stoel ke ta saca pa pone dilanti su porta atardi, e tei, pone cla pa bor e sali, ta manera e ta sinta einan, anto e ta sinta ta warda mi bin, bin declara locual cu mi ta declara actual, akinan. Si, ke si, mi a saca e potret manera mi mes ke saca, saca, saca e stoel for di cas. Su frigidair pone nan tur cos ta pone en tak. Anto mi ta bisa mi por saca e stoel pero nan a kibra e bentana dje porta cu bo ta de bentana cu bo ta cu mi por a saca e potret. Anto mi ta bisa mi homber mi por saca e stoel anto wak ken ta bin sinta su spiritu no ta yega kai sinta pasobra ta riba ser e diabel no ke tur cos di diabel por pasa nan bo no sa nunca pasobra cu mi por bisa bon Mario. Si. Piedra pretu. Piedra pretu riba, si. Anto, ku mi por bis'é, Mario, kontami un kos. Si, si, Pasobra si. e otronan, famianan ku tin ei, nan ta wantá, nan no ta laga nada los. Anto, ne ora bo ta bisa, bon, e famia tambe ta un piedra. So e piedra tambe a weta tur kos, a pasa den tur kos. Anto, tòg bo ta hasi e pregunta. E no ta laga los. A mi ke puntra kon e relashon entre e Ma Tony Vriend i Herbert Sprok a kuminsá. I nan a traha bo buelo, J.A.J. Sprok. Ku a biba na Kòrsou. Tres yu, tres yu. Tres yu nan? Sí. Tres yu. Sí, sí, sí. Pero nan no kasa No kasa, pero nunka. tres yu. Sí, nan no E kasa. fama, Sí. e tuma e fama. E Ora, fama. ora, ora el a bira grandi, ora el pasobra un famia Sprok na Kòrsou ta, ta nan ta tini kasi un, un twee derde, een derde deel van Curaçao, pa di Kòrsou. Pasobra nan a bini Kòrsou pa e, e, e pruga. E pruga di e e cactusnan di e pa tra e verf cora pa nan por. Ah, famia Sprok, si, si, for Yolanda. Si, anto nan no nan tabata hende nan di Hulanda, dus kolo kla, hulandes blanco, anto nan ta tin esclavo tambe. Anto n'e momento toch E nan a meskla akinan na Boneiru, des un dje rumannan a meskla akinan na Boneiru, dor ku su kasá a bai Hulanda, el a weta Mantoni ta kanda riba e kaminda di diabel ei, bunita muchu muhé, tur kos, el a nan a haña amor ku otro, e kos a pega ku despues nan a bai Kòrsou pasobra e mester a bai Kòrsou dus e Herbert tabata Herbert mester bai un Kòrsou. yu, Sí. of tres generashon na Kòrsou ta kaba, no? Si. I e ta e hendenan di e likeur, e fabriká. No, pero ta einan e kos a bini ke si Jaime, ora Jaime a kuminsá traha su nòmber un gai nan ta yama nan estilo kuli. Pasobra ta kuli nan ta yama nan un tiki bruin, bunita, kabei bon, bon tipo. Ke si e ta tin un señora ku yama Yoya. Yoya den tempu, den e tempu ei Yoya ta tin su kas di muhénan di bida, kuinan, su kuinan pa muhénan di bida. Anto Jaime a bira su, e gai lindo di dje. Nos nos por pone e nomber mes, pero ta un sorto di pimp, laga nos bisa pimp ta na ingles, pooier na hulandes, chulo na na papiamentu. Ke si na e momento ei nan a ser sera un kombinio ku otro, na manera ku e hendenan di Shell tabata bin buska bebida einan, anto Jaime tabata sòru pa e bibida t'ei. Anto, anto n'e momento ei e tabata bende e bibida, e tabata haña e bibida kontrabandi, kontrabanda, den sistema di kontrabanda, pero getolereer door di e politicinan ku ta tin den e tempu ei, pero tambe ku tabata hulandes. Ke si nan tambe tabata bin hasi nan nan kosnan te nan, nan ta bin nan por bebe, nan por hasi kiko, ke si el a drenta den e sistema, modo ku nan tabata tolerá su su movementu. Anto e ora e por a trese e bibida kontinuamente modo ku e tabata Bo di bisa e tabata tei pa duna e servisio. Anto e ora ei automaticamente bo dal dos trago bo ta haña gana di bai ku un dje dominicanonan, ta tin dominicano, colombiano, venezolano. Ke si e ora ei automatico e placa ta bin den kaha. Pero el a kuminsa krese den momento ei. Den dor di e bibida el a kuminsa krese bira Don Jaime. Ke si Don Jaime's vriend No ta konta n'e momento ei, e nòmber ta bunita, pero el di manera e ta kreativo, e ta ta kòrda bon, bo por ta kreativo den muzik, bo por ta kreativo den Negoshi. den kosa, pero kreativo den negoshi tambe ta kreativo e ta. Ke si bo a ser un kombenio, anto bo a bira artista den e sistema di komo ta bisa? Den awor ki ta droga ta bisa ta un droga ta ta bibida ta droga esi el aña el aña ku el a krese na plaka modo ku despues ku e kos a bira legal ku bibida a bira legal pasobra e tempu tambe nan ta nan ta tolera e bibida kesir pero ora el a bira legal e te tabata e homber na e momento. Mas o menos shen aña pasá. Si. Sí. Of tiki mas? Sí, bon tempo. Bo por bisa den den tempo di Shell, ke si Shell tabata di dia 20, el a kuminsá ke si hendenan ta tin mester nan vertier, ke si nan gosonan. Ora bo ta te gana bo sèn, bo ke bia dal un bibida ora djasabra yega ku nan aki. Ke si anto el a pone e negoshi nèt na Klip. Na Klip den Skalo. Sí. Sí, den Skalo. Anto e bunitesa ta di esei ku e e hendenan ta ba ba pasobra ta ku botonan tabata bai na Shell ke si ta tin hopi movementu. E hendenan tambe ku ta bin ku barku ta ke si tin hopi movementu den Klip, hopi tramentu. Fe ora nan haña nan plaka nan ta pasa dal un trago einan. Einan tambe e muhénan t'ei ke desir e por a traha e sèn. Pero na momento ku el a bira grandi e por e por keda e ker a keda ku e nòmber Vriend. Anto e ora ei el a kumpra e nòmber di su tata. Ke si e tata rekonosé tambe na e momento anto e ora ei el a haña e nòmber Sprok, modo ku e dos otro yunan tambe a haña e oportunidat di a rekonosé di e tata i haña e fam Sprok. Anto e ora ei el a bira Don Jaime Sprok. Ya, ya. Anto asina kos ta. Anto, di di mi famia, di di famia di mi famia di Sprok ku ta vriend, ku tabata vriend di Rincon. Pero lokual ku el a hasi na e momento ku mi ta apresiá masha hopi mes ta ku el a saka mitar Rincon pasobra e tempu ei Rincon no tabata tene komo di bisa Ekonomia di Rincon no tabata draai manera mester draai. Kesi hopi di su famianan el a saka nan fe Rincon, trese nan den Skalo. Kesi pega. Asina hopi boneriano aya den Skalo. Den Skalo. I plus e bonerianonan tambe ku a bini den Skalo ta aña nan tabata bini pa traha na Shell i plus na, komo di bisa, na Den Haag. Anto di mes. ya el a traha semper ku su trahadónan, el a keda loyal na Boneiru pa tuma su su hendenan komo trahadó fuera di Boneiru, modo ku nan tambe por a kria nan famianan den Rincon akinan. Anto ora Skalo tabata mitar di Skalo tabata boneriano i el a keda te dia djawe. Na kaya na Rincon? Sí. Tur hende a biba na Skalo. Sí. Enton nos tur Kasi konosé tur otro. hende. Mi sa tin un tanta ku sa skirbi un persona di Boneiru mes, na Fleur de Marie. Fleur de Marie, Sí, sí. sí. Sí, klopt, Ta klopt. ta pegá na Skalo. Sí. Pero nos, ami ta di Basisstraat, ke si mi famia nan, Jaime tambe, ta di Basisstraat, ke si ta net dilanti E kaminda e kaya ta kaba. Ah, Ke si ok. einan e kasnan ta e kasnan di E kas hendenan. grandi ei Si, banda e kas di grandinan, Wak. si, e kas Si. grandinan, e hendenan ku ta biba den e kasnan na rei tabata komo ta bisa baridónan i limpia labadónan di paña di e hudionan dilanti. Ya. Si, pasobra na e tempu no tin shon mas, ke si ta hudionan ku tin e kas grandinan einan tabata knecht, ke si. E compra di sirbidó. Sirbidó, si. Anto, e asina Mantoni mester a cria nan traha duru, pasobra ya n'e momento e homber tabata duna tiki sen, pero Mantoni tabata traha derbij pa cria e tres yunan. Pero anto Jaime a nance cu e don cu el a volg su sintimento, cu e despues e no ta laga su rincon tampoco na caya. Y Jaime tabata ta tambe despues el hinca sen den e, como ta yama e? Washington. Ke si Washington tambe. Tabata ku Herrera. Herrera. Si, un partner. Business partner? Si, Ah, si. si, nan ta bis- si, Enton si, despues si, el a si, bin si. na bende bende Washington ku lokual ku Washington tin awor aki. Ku Boneiru mes, mi ta kere. Si, si, si. Mi ami ku mi señora ta ta buskando e e kabina ke si mi tin ki pa Pero mi tin ki kiko mi a haña ta hopi leuk. E un homber vriend tabata di fuera di un manumisi. Manumisi. Ke si. Su nomber tabata di de tata di Matoni, ta yama Hendrik, Hendrik Vriend, pero e tabata yanga. Yanga. I su mama sòru pa e haña e manumisi na diesdos aña, mi ta kere, hopi yong. El a nase den den sklabitut ku nòmber Yanga. Sí, ne poko poko bo ta haña informashonnan Ja, sí. ta hopi interesante. Nos ta buska e informashon pa i einan mes tambe nos ta buska den un sistema di wak ku nos ta verdiep nos mes mas den e Rincon. Kiko Rincon tin i kuantu famia tini ku tin komo ta bisa sierto sierto kos den nan no sierto sierto kos den nan ku nan no haña chèns di ekspresá nan mes ekspresá nan mes den dje òf purba pasobra tin hopi e talento den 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 Rincon ku no a wòrdu nan ta bezig ku hopi hende ta bezig awor aki den un sistema buskando e e pasonan di e hendenan di Rincon pasobra tin hopi hende e ka bira kosnan a bira hende grandi tambe den den nan bida den Rincon. Manera nos ta nos ta na Kòrsou nan ta adorá Tula dje tante ei, kaminda Wanga tambe ta un mesun kos, Yanga. Yanga tambe ta un Martha un Yanga. si pero no ta haña e opo nan no ta haña e oportunidat di trese anto toevallig mi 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 ta famia di Yanga anto mi ta bisa bon dikon mi no por por hisa Yanga tambe meskos ku nan ta hisa Tula. Pasobra na Kòrsou, anto tur lo ta hasi manera tur lo ta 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 nan ta pone riba Boneiru manera te el a libra purba libra Boneiru purba libra Aruba purba pero nos tin nos mes heroenan. Nada malo di Tula, No, pero nada tin malo, si. otro heroe. Tin, anto e heroenan tin ki bini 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 dilanti i ora nos mester ta orguyo orguyoso ku nos tambe nos tin di nos laga mi bai pusha di mi famia tambe dilanti di mi por pusha di Sprok. Mi pasobra tambe ta un herubei, lokual ku Sprock di nifiká den mundu, den den na Kòrsou, na Antias. Kòrbon, Nègera tabata mitar di Nègera ta ta bo por bisa ta kompleto di di Sprock. I si del mitar di dje ta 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 tambe gando pa Sprock pa trese kuminda plus serbes plus e bebida tur e kosnan ku tini pa vertir tabata pasa onder di Jaime Sprock pa tin trabou pa tin abierto ku tin movimento. Anto ora mi tin ki para atras pa mi wak kon mi ta hisa Jaime Sprock tambe mas e no tei mas mayoria dje famia tambe a bai. No tei mas esunnan otro ku ta parti di esunnan mas kla, mas ponchi koloi koloi ponchi krema tambe tei nan ke si pero nan tin nan kapsonas nan nan idea i na profi na profiteer di e di e rikesa di di dje pero nan no por adora of dun'e e e e e e e prijs ke mester en feite. Haña. Anto esei mi ta hopi kontento ku mi ta buskando den e manera aki pa sabi mas di dje, kon el a krese, kon e tabata ta i ku mi por tres'é dilanti. Awor nos ta tende hopi di e famia. Awor Ruben ta kinan awor aki manera e tema ta bisa si piedra por a papia. Bo a bishita varios institutonan aki na Boneiru te ku nos ta bai yega na un eksposishon. Nos tin aki den algun video i tambe potrètnan kaminda ku Ruben a bai den Rincon pasobra ta basá hopi riba Rincon. Kiko Ruben por konta mi pasobra bo a bisa mi bo a bishita FKPD. Kon e aserkamentu tabata? E aserkamentunan tabata, nan e ta un kos sorpresa, ha? Sí, no? Ma dia ke nan anto mi bisa, bon, bo sa kiko, mi ta Ruben La Cruz, tal tal kos, mi ke hasi tal tal kos, mi tin gana di pinta ke hendenan aki, mi tin gana di bai bek den nan manera nan ta pensa, kiko nan por yuda mi kuné, pasobra mi ta buskando mas hende mas serka di e e bida di Ku mi por yega na e kamindanan di mi famia. Kuantu hende ta konosé tal Mario, Mario, Maya Mario un be, Mario tin un famia tambe, kon yama esun na den bejaardenhuis? Un hende muhé? Hende muhé, dos, dos ruman muhé tin ainda. Si, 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 awel. Tin un ta biba den Kaya Diabel ainda. Sí. No, e yama Kaya. Kaya Flor. Flor, Kaya Flor. Maritza Juan Pedro el a bira. Sí. Kaya Maritza Juan Ja, Pedro. klopt. Por ta Gacha. Gacha. Adelfa. Sí. Adelfa, maar wij zeggen Gacha. De, nan Adelfa, yama sí. de. De, Sí, de. sí, sí, Anto sí. de, de a konta mi hopi kos, pero tin un tambe, un, un vriend, no, e no ta vriend, su vorm tambe a kambia. Pero Gacha a konta mi hopi kos, Gacha Sí, no? a, fe ora mi yega mi di ku Gacha ku mi ta, Nietu, bisa nietu to, bisa nietu di Matoni, e di ku mi, oh, Matoni a gana e premio yo. E mes tabata hoe heet je, hoe heet het weer? E tabatin nada, el a haña nada, pero el a haña. El a gana e premio yo, pasobra el a bai ku, el a bai ku Sprock. Sí, sí. Toch un tiki. Despues, disculpa nos un rato asina nos ta ban pasa algun spot. Anto despues nos a sigui conversa. Amo cosa mi cuminsa bira dat cayente. Sí, no? Ay, ay. Asina mester ta. Xerox, Obersi Electronics. Nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal, C dos 35. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes, yama nan na siete uno shete ocho shete kuater uno, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie of pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Care for You, situá na Shopping Mall 23 P, ku su telefòn 717 477 òf 701 7268, ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Francisco Manuel huntu ku Desiree Antonius ta warda boso bin kumpra nan obranan pa fin di aña. Bini unu i bini tur. Pa mas informashon tuma kontakto ku Francisco na 717 83 44 òf 770 83 44. Of riba Facebook page di Francisco Manuel. Nan ta warda bo. Nos ta conversando cu Ruben La Cruz cu su descendientenan famia de Rincon riba Seri Flor. Of Kaya Maritza Juan Pedro. I nos conversacion tabata hopi interesante pa conoce Ruben mas djacerca. Anto awor aki door di e proyecto cu nos tin cu tin un exposicion Djasabra o no? No, Djabièrnè. Diesnuebe. Diesnuebe, diesnuebe. Awèl nos ta ban mustra algun potrèt i tambe video ku a ser saká na FKPD kon nan tabata traha huntu ku Ruben i di mes Ruben ta sigui splika nos ora ku nos ta mira e e video de ke se trata. Sí. Sí? Aki nan ta esposeer, nan ta esposeá lokual ku nan a traha. Ke esir aki nan nan ta kuminsá pone e pieda, nan a pone e pieda, anto e pieda ta nan a haña dos les ku un nan a pinta riba un palu, anto e di dos nan a pinta riba un pieda. Anto awor ki nos ta haña hasiendo e esposishon Di e dos dianan ku nos a pasa, pasobra ta tres bia nos a bai seka nan, ke si dos bia pa pinta, anto di tres, esaki ta di tres bia ora nan ta pone e instalashon, ke si instalashon nos a pone den un sirkulo na mundu, pasobra un sirkulo ta manera ku mi ta buska e sirkulo di mi famianan, anto nan ta un un parti di mi famianan, ke si akinan mi ta sinti e kalor, e kayente huntu ku nan. Pasobra nan ta duna mi e amor i e kayente ku Rincon tini ku mi no tin mi famianan huntu ku mi, pero mi tin nan komo Mi komprondé. E desendientenan. E desendientenan, si. Pasobra anto akinan nan ta laga weta kon e resultadonan ta ta. Ta bunita. Ema conoce e señora ey? La pasa caba. Esey ta Juana. Si. Ay, laga nos mira. Aki, si esaki, esunnan aki. Ta di Rincon, puro Rincon es. Esun cu tin e flamingo ey? Esun cu tin e cas. Ah, si, si, e mucho compla, mi conoce. Anto asina, asina mi ta purba haña informashon, pasobra ta bon sa kua tin e informashon, kua djendenan lo tin e informashon ku ta duna bo ku bo ta yega mas serka di bo famianan. Anto e hendenan aki ta e hendenan spesial. Anto e ora ei bo no sa kiko nan por sa. Pasobra fe chikí ku bo ta spesial ta tur hende ke barasa bo, karga bo, tur kos. Ke si bo ta sinti e amor di hendenan anto bo bo ta keda kòrda nan. Anto einan mes ya bo ta kòmensá ku nan, nan ta duna bo, nan ta papia ku bo, nan ta nan ta eerlijk tambe, nan ta eerlijk, nan ta puro. I nan ta nan ta mas mas los fe di e pieda. Ke si. I nan ta hopi den e awor. Si. Si. E ta nan ta E nan biba epoca echt awor, in si. den e momento na ya aki no den pas den Pasado. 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 Si. I nan ta haña un bon tempo ku nos. Si, no? Nan a gosa. Hopi A gosa. gosa, Si, gosa. nos gosa hopi Na nan. final ta tin algo di bebe, no? Oh, nos tin nos awi lamunchi, awi lamunchi, nos bolo. Dos bolo grandi. Si, dos bolo grandi. Si, si. I no Nan ta na pas- basta, nan ta basta. Si, ta basta, basta. Si. I wak, nan un pintura di nan ta pone Ah, e de aki? de manera aki. E ta, e ta Es un korai. exposicion. Esun kabete e kara e bon tari. Si. Si, e te anto el a pinta Rincon den un sistema ku e mester ta den e esposishon. Si, no? Anto tur e piedanan, tur e piedanan tambe ta wordu instalá, pasobra ta un instalashon matrap di nan, pasobra tin mas mas grupo, he, tin mas grupo ku nos ta traha kuné tambe, nan trabou tambe t'ei. Anto e piedanan, nos ta pone piedanan den un estilo di instalashon. Pasobra e piedanan ta papia hopi, manera ora bo bai wak. E piedranan, di unda e piedranan ta bini ta di e kaminda di salu. Nos a bai ku e piedranan ei. E ta hopi kos a pasa enan nan, hopi kos bon i plus malu a pasa enan nan. Kesi e piedranan ei tini, tini, komo ta bisa, hopi sekreto den nan. Anto ora bo bai pinta riba nan, ora nan pinta riba nan, e piedranan ta bira, nan ta haña un sorto di alegria. Kesi ta manera ku e piedranan tambe ta, ta libra nan mes. Kesi. Esei ta e trabou. Sí. E señor, e juffrouw ku mi a mira nan hiba den rolstoel, tambe ta un bon pintor. Klopt, Sí. klopt, Sí. klopt. Anto nos a pasa Hopi dediká. hopi dushi kuné. Sí, ai, wete wete si e e señor aki? Kenneth. Kenneth. Kenneth tambe ta di Rincon. Sí, sí. Kenneth tambe ta. Ta mi primo. Bon, ta bo primo? Sí, sí. Awel nos a pasa hopi bon ku nan. Sí. Sí, ta. Mi haña hopi leuk. E e Prome siman tabata e pita riba e Palu. E palu. I e siman. Riba piedra. Riba piedra. I ora bo bo ta haña nan huntu e match ta hopi na hopi bon. Si no? E ta echt un bo mira nan ta pinta den un un stijl persoonlijk un personal. Ta personal si e estilo ku nan ta pinta su mes. Si ata ata nan ta duna bo alge. Si si. Nan a duna un regalo. Si. Nan ta ku bandera i rincon. Ta un fiesta ta un fiesta manera e kos e kosnan ke tin ke pasa kada luna mester tres tres un hende un hende ku nan no konosé. Pa nan hasi kos kuné. Na manera ku wak un bida alegre, ke si pa trese un alegria atrobe den e sistema. Anto nos tabata manera un kos nobo ke si nan ta interesá den dje. I nan ta duna bo tur e amor pasobra bo ta bin serka nan. Bo ta bini bin duna un kos anto. E kos ta bon. Ato nos ta mira tambe Siegfried Beaumont. Si, Siegfried Beaumont tambe si ta. E tambe pinta ku boso. Continuamente huntu ku mi, continuamente. Ta un pintor ta? Si, si. Si, si. Continuamente ku mi, un bon pintor. Si, mi ta sinta ahi. A te sinta ku ta gosa. Si. Pero Emma konosé Siegfried tambe bon pa pintamentu. Si, si. Exponé desde aña 93. E tabata yuda prepará pa Dia di Arte. Anto tur aña e tabata bin ku su pinturanan. Sí. E ta konta nos tur eseinan. Sí, sí, ta bèrdat. Anto pinta tambe na nos kas. Dia di Arte no, den na Plaza Wilhelmina. Wilhelmina Park un un bes pa aña e prome djadumingu di juli nos tabata por a expone pintura tur tur obra di arte musikantnan ta bini ku nan instrument traha masha dushi si no nan nos tabata organis'ele i 22 aña Largu nos, ami komo president di e stichting huntu ku mas personanan tabata hasi el'e. Anto semper nan ta invita nos pa Cuba, bin Cuba ku nos musika. Anto un bia un aña mi di e aña mi kier sa awoki a bira tempu pa nos ban promove Boneiru afó. Pasobra nos ta haña tantu invitashon, pero un ta bai. Anto asina nos a hasié, promové Boneiru un bia na Cuba, despues nos a bolbe bai, tres bia nos a bai. Anto nos a planta ku nan pa hasié, dediké na Boneiru. Anto asina a bai ku e Festival di Caribe na Cuba a wòrdu dediká na Boneiru. Pero ora ku a bin Boneiru nos a hasiel den desèmber pa un toke di Pasku. Anto asina dor ku tres aña largu trae otro ku ta biaha bai anto nos a buska asina tantu hende pa sigui kuné. Sigui kuné pasobra e ta algu bon. Bo ta konosé tur artista, mas shen artista. Anto awor aki tin mas e e kulturanan, mas tur e otro di di Venezuela, di tur e di Peru, tur tabata bin einan. I nos ta pensando atrobe pa wak ken por tuma over pa sigui hasié, pasobra e tabata algu Masha bo mes. El a bira grandi tambe. Si, el a bira grandi, grandi mes. Ok, mooi. Si, si. Si. I si Fripo cantabo di dje tambe pasobra tur aña e sa tei. E tabata tei, ok. Yuda arma. Si. Anto participa tambe. Si. Un un mericano bin caminda mi ta traha puntra mi, an TCB a mande. Anto e tin gana di participa. Pero ta un turista. E di pero e ta bin ku algu. El a bin, el a pinta algu pa mustra ku e ta un pintor. Ku un ta presis hopi kos. Anto tin ora tur e artistanan ei por bende nan kosnan. E senta pa nan. Nos tabata kobra e mesa so ku tabata algu un sènt chikitu pa djis pa nan por partisipá. Anto tin pintor mi ta bisa nan buska un palu mes para einan. No ta presis mester paga mesa etcetera. Anto asina e para bu tei. Si esei ta importante. Anto tabatin tambe uno e señora tabata traha laga bisa gobounan. Pero di hak. Masha bunita. Anto e mi a mira na e postkantoor e tempo aya un pintura di Duana. Mi ta anto tur kamingo mi mira pintura mi ta puntra ta ken. Anto asina mi a yega konosé hopi artista boneriano saka nan. Saka nan fo'i kas. Anto esun saka nan fo'i kas. P'esei mi ta keda straño ku e e interes. Di nos hendenan pa yuda den esaki ta laga hopi deseá. Pasobra dor ku mi ta promové nos hendenan kana kasa pasa kas pa kas entrevistá no tele ah e shon aki mi ta invitá asina mi a saka nan un a yora e tin asina tantu trabou na kas en sa kon pa saka nan su obranan entonces a inkliná mi. Pa hasi un dia di arte. Hopi bon. Asina ei nos a, anto unu esun ku mi ta bisa di hak ei, mi a bis'é, pidi nan fia bo nan pasobra e dia no tin nada. Anto e ta hak tambe bunita slopi di kusinchi. Asina ei el a bin ku nan. Anto mi tur hende mi a anima pa nan pone nan nomber etcetera. Den october asina nan ta yama mi puntra mi, e ta tal caminda ta tin un señora cu cu slopi kico etcetera. Nan a bestel cuarenta slopi pa un un hotel pa Aruba. Nan asina mi ki si ta e bin e mi si sin ta tin nada pa e bende. Pero mi a bis'é, Nan, nan mester sa kiko bo ta hasi. Ja, ta klopt. Ku bo ke e tras nan yuende sa kiko bo ta hasi. I ta esei tambe ta e lokual ku nos tambe ta purbando aktualmente. Mi ke bisa tòg esaki no. Ora ku e e dia ei a pasa, mi a haña postkaarts di dos hende grandi, nan lo ta riba sesenta kaba e tempu ei, ku esnan me ku a yora pa nan bende nan obranan. A mi yama mi masha danki ku nan a sali ku nan obranan. Dios sa ku un por hasi otro aña. Asina, asina la krese. Sí, mooi. Pero ta esei, esei ta e kos tambe, pasobra ta hopi, hopi artista a bai pèrdí dor ku nan no sa kon sali dilanti. Pasobra tin masha poko, tin dos galeria so, dos galeria so tin akinan, anto plus un museo. Anto awor ki nos nos ta purba, nos ta purbando ku sobremesa na modo ku nos por sali ku shete, nos nos haña sinku artista djakinan, sinku no? Sinku artista, Sifried, Betina? si, nos haña Sifried, nos haña Nochi Koffie. Ghislaine Monte, Nochi Koffie, Hot Side en Sherwin Pinto y Siegfried Beaumont. Ja. Anto nos dos ku nan, nos ta sera shete ku nos ta hasi e eksposishon awor aki na na sobremesa. Esa. Ki dia ta? E ta. Nos nos tin un ja samenstelling, hoe zeg je dat? Un koperashon ku nan? Of den kombinashon ku otro? Un Dos artistanan hoben. Aha, aha, oké. Dos hoben di awor Ghislaine i Whiteside. I un par di mas. Mas avansá kaba manera Nochi Koffie. Sí, sí, Nochi Koffie. Sí, sí. Huntu. Pero, pero fuera di esei, dia diesnuebe nos ta kaba ku Kokari. Nos a kaba ku Kokari. Kokari tambe nan a traha trabou masha bunita mes. Di Nos manera. por mira algun pasobra su ta ta djaweps siman pasá. So e ora ta pasa tambe. E ta bai manera nada pero si pasa. Laga nos mira. Homber pasa. Si hombre si mehera pega. Aki nan nos ta na Kokari. Si E tres homber e kuater homber ta asina kreativo i hopi felis. Si no? Nan ta pinta riba piedra. Di nan tambe ta bai aya na sobremesa? Algun di nan no? Nan piedranan tur ta bai na sobremesa. Esaki ta sifrit, esaki ta kos trabou di sifrit. Anto e kos ta bai ta ku na Kokari di dies or pa diesdos or, no, mitar di dies pa mitar di diesdos, nos ta einanan pa presentá e trabounan di Kokari den oula di Kokari. Ki Nos dia kere esei? hasié, esei ta dia diesnuebe tambe. Anto nos ta kere hasié, nos nos ta kere hasié dilanti e e emblema di Rincon. Pero mi sa ku nan ta laga e hendenan bai Sali, sali na ah. Rincon, Sí, pero ku sí. nos no hasié na e emblema di Rincon, nos hasié den e oula di Kokari. Anto nos ta bai pone tur e trabounan meskos ku e sirkulo ku nos hasi ku e hendenan, anto nos ta bai tuma un koi bebe, un nan nos ta haña un koi bebe, un koi kome, pero mas tantu nos tin tin gani Pa e hendenan di Rincon bin wak e presentacion. Pasobra ta bon pa duna nos grandinan un schouderklop. Wanneer esakinan ta famia di Sifried Beaumontnan. Sí, e ta su ruman. Su ruman ta sinta einan, anto e otro ta primo. Carlos, nos tin Ati, Mercera. E otro meneer mi por keda kla ku su. Meneer Soliana. Soliana, ah, di playa. Anto e manera e goso, ha? Di playa. Mi ta mi ta papi, ha? Mi ta na, e goso ku nos tin ku otro. Mi ta weta kon mi ta move mi kurpa. Mi ta bira, mi ta bira e yu chikitu ku bo ke boskon brasa tene ki. Pasobra weta kon bunita nan ta sinta ahi. Trankil. Anto trankil ta pinta nan piedra. Nan piedra. Papia konta mi kosnan ku mi no por sa. Ku un di nan di ku Rincon. Ma huntu ta ta kombersá henter e ora nan ta kombersá ku Enton nan. nos nos radio escucha disculpa nos ku esnan ku no tin e televishon kanal 74 di Mi TV pa mira Voz di Boneiru nan ma nan ta tende tòg e entusiasmo ku bo ta kombersá ku nos di e personanan ei. Si, ta oye mesun kos mesun kos. Dia 19 nos tin for di tur e instancianan nos a traha, dat ta Cocari, FKPD, pero tambe na Cruzada nos ta, for di tur nan nos a scoge un trabao, un hende cu ta na e galeria tambe, cu nan trabao. Nos tabata tin na Hofi Cultural tambe y nos Perseverancia. Y na Cruzada nos tabata na Walk In y na e Guarda Mirin na den den e instelling. Esun esperansa, ta como mi speransa es na un esey ta? Nos perseverancia? Perseverancia. Sí, ta na. Caminda muchanan tabatin e internat di muchanan. Di muchanan cu nan cera. Nan cera awor ki tin hendenan special cu a sali fe nan nan evenwicht ta wordo opgevangen eynan. Ta di mental health. Wet esaki di señor esaki ta bin den exposicion. Esaki ta un Bo ta mira es asina, pero ta, bo ta mira manera un kara, pero ta, mi a komprondé ku ta dos tanki na e bouwpek. Anto junto merk e flamingo. Sí, por ta barí, sí, sí, sí. E ta mira un kara, anto ora bo bira e kaminda mester ta, e ta bira barí. E ta bira cosa. Pero, pero nos, nos ta gradisí tambe na Hulanda ku nan duna, duna nos e oportunidat di bini kinan pasobra ya e ta kosta hopi semper nos por a yega kinan nan pa kana e kaminda aki no. Manera Stroma CBK a duna nos e herencia di di sclavitud dje aña aki tambe a support nos. Si, Fondo di Den Haag cu Postcode Loterij. Nos a pidi nan e ayudo cu nos por a bini y pa nos ervaar, como ta bisa ervaar? Experiencia. Experiencia. Ta bunita, bunita pintura. Bon, Beaumont. Esaki ta di e. Ta Beaumont, ha? E primo di Siegfried su, di Siegfried. E palu di. Tra hopi fini, no? Si. Bunita. E tabata Soliano. Soliano of? Si, Soliano. Anto akinan nan e ta bringa ku mi, manera mi tin gana di pone Soliano, pero mi tin gana di pone e otro señor, anto mi sa kua mi kis, ba? Si, si, si. E ta hopi gevoelig, ha? E ta. E fondo mas importante ta. Ta herdenkingsjaar slavernijverleden. Ja, ja. E fondo di gobierno di Hulanda e na pa e celebra of no celebra pero herdenken ta e nomber wat is het in Papiaments herdenken? Conmemoracion di aña di conmemoracion sclavitud ta di un di juli aña pasa te un di juli e aña aki. Anto boso ta keda kinan te ku februari? Te shete februari si. Pero einan mes tambe nos ta bij nos ta Bezig, laga mi usa e palabra bezig, okupando nos mes, nos ta okupando nos mes i trahando riba un buki pa e bai skol. Anto e ora ei nos, nos, ora nos traha e buki di lokual nos ervaring, nos tabata ta akinanan, nos, nos ta, nos eksperensia nos ta purba dun'é na skolnan akinanan, ke esir sin koste. Nos ta pas'é over pa e muchanan di skol di sekundario, huh? Skol sekundario no op, Nos a no. Ainda no. Nos no skohe un un No. kos bon Si. om te kere. Pero e ta hopi interesante. Bo kier a invitá nos hendenan, nos oyentenan. Promé mi ke mi ke invitá esunnan di Rincon pasobra ta den Rincon na Cocari, mi ke pa nan bini e eksperensiá e hendenan kon Bunita e hendenan ta ta nos hendenan. Nan ta nos duna nan e como ta bisa e schouderklop. Ta hopi hopi interesante pa nan pasobra nos grandinan tin ki bai seca esun grandi cu ta warda nan cu ta nos tata pero nan tin ki bai na un caminda un manera bon. Nan a nan a bringa bon pa Boneiru por ta saliendo manera Boneiru ta saliendo fes fes di su como ta bisa su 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 manera e ta bol como ta bisa gloriando of Gloria den su e flor gloria e flor e flor ta birando bunito pero despues e flor ta muri ta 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 bira bieu bek ento bai anto mi tin gana di pende nan bini bin bin Sí, a duna nan djabierne escolta ho. pla si djabierne di na Nue mitar di dies pa mitar di diesdos, anto bai despues nan por bini playa. Playa Sinkor. E abertura ta bai ta di gezaghebber di di Boneiru. Pa e como ta bisa pa Bisa na Hulandes no. Pa geniet of gosa e artista e shete pintura di e shete artistanan di Boneiru ku nos ta e sinku bonerianonan ku nos dos ta bira shete pa wak kon e trabou ta di Si Piedra Por a Papia. Desaroya. Si, si, Si Piedra Por a Papia. Si, Si Piedra Por a Papia. Na sobremesa Abraham Boulevard dies. Dies. Wete ki, wete ki yo. Wete kon e señora, e señora ki ta ta schooljuffrouw, hè? Ah, juffrouw Jamie. Si, awel e ta. E ta pintando un kas. Te ainda e ta duna mi les, hè? E ta duna les, oké, la mi sa. E ta duna mi les ketu bai. Bo ta kue, bo tin, bo tin gana di kue nan, ora bo ta pa traha ku nan, bo ta kue nan brasa no, pasobra ku pasobra bo ta sinti ku e ta ke e ta e ke e ke ta e schooljuffrouw riba konta mi, oh mi esta bunita no, hopi bunita. E ta smile, Si, e ta sa smile. ke ta bisa. E nos ta kombersá masha ameno pero ya mi haña un señal ku nos tin ku terminá ku e programa. Emma, ta konta asina ki ke ora nan a kema. Emma, net ora ta bira dushi, bo ta sinti bo te aya, e ora yega. Ta pica, no? Sí, ma nos ta spera cu prome cu boso bia bek, nos bole conversa pa bo conta tur e experiencianan di di tur e otro dianan. Mi ta cla caba p'e. Sí, bo, bo. E exposicion ta keda dos siman. Sí, dos siman por bai sobremesa. Mester paga algu na porta? No, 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 no. Awel, tur ta pa mi bisa e oyentenan, e oyentenan of e televidentenan. Pero nan por kumpra e trabou? Sí, Sí, sí. Pasobra ya e trabou, e trabou ku nan kumpra trabou, nan ta stimulá e artistanan. E artista, sigur, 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 sigur. I esei, esei mi tin gana pa bonerianonan kuminsá hasi e pas ei, pasobra ta bon pa e artistanan di Boneiru tambe pa por sigui. Sí. Masha danki Caroline Abo danki Emma. Emma abo danki Emma. Masha danki Emma. Y oyentenan asina nos a conversa cu Caroline y Ruben e ta bisa ke lastima pero nos lo tei otro un bia den conversando cu Emma y laga nos bisa danki na tur cu a sintonisa nos y esnan cu a coopera graba e videonan pa nos mi por keda sin gradici nan y Laga nos bisa te otro siman cu Dios ke. Danki Emma.